Nukhungo sugyani bagai bere ngai phano Bangalore wo samung khlai tongmani phiaba at kaisa typhoid bemar manei kok saimanya tei basaimaya ungma bai Bangalore ni nursing home o klaijak bukhuk Archana Deborma Hejamara RT block ni bisingo klainai Ramhori Sodar Kamini takhuk Sushil Debormani sajak Archana Debormano Bangalore ni Tripura hasteo tobunani bagai lukurok ni thanio Subhasu Sanka takhuk Sushil Deborma Norok jodi chobana musungui tongkhangkai screen nugui mankhana eko number aro janija musungmani jai mansak Subhasu khlaijadi Ani ang sajak Bangalore kam khaina hani thangai nogo choli angai Ngoi atung go to hospital khlai tangya go hospital ni paira ni Bangalore ni unani bagai ya go rang puisa kijam kurei tongkha tabu ang kicharu rono ang sajot nayo ang khayok jabar dikija joto ini kurono ang tugiang tongkha apni bagai te kurono joto non gogo te